Wel, croeso cynnas I raglan newyddion y Cymro yma o'r Eisteddfod Genedlaethol ym Pontypridd 2024. Da ni'n mynd o gwmpas y maes heddiw yma, da ni'n mynd I fod yn sgwrsio efo bob math o bobol gwahanol ac y gynulleidfa y bobol fydd yn arwain y sgwrs. Felly, gawn ni weld sydd eithi. Sut ydych chi heddiw yma? Iawn, diolch. Ych hoff celeb chi? O Elin Fflir. Elin Fflir, beth ydych chi'n licio am Elin Fflir? O, pob dim amdani hi. Personoliaeth hi, a'i chanu hi, pob dim. A ddyla Elin Fflir gael bod yn aelod o'r orsedd? O, yn sicr. Yn sicr. Da ni'n holi bobl am byncia, bob math o byncia heddiw, byncia newyddion ag ati, ond un cwestiwn o'n eisiau gofyn I chi oedd am yr polisi iaith efo'r bandia ag ati'n perfformio. Nathoch chi agor y sgwrs efo ffaith diddorol yndo? Be oedd hwnnw? Wel, yn Caerffili, hefyd ymhell o fan hyn, y sefydlwyd ar rheol Gymraeg am y tro cyntaf, 1950. A mae hwnnw wedi setlo, does dim trafferth iawn mawr iddi fod, ond hyd y blynyddoedd, mae yna rhyw drafferth yn codi hwnt y dyma. Ond at ei gilydd, mae pawb wedi setlo, a mae wirioneddol yn wych ar lle fel hyn, lle mae'r mwyafrif yn dod yn ddi-Gymraeg, mor dresawdol mae pawb. I'r holl beth ac yn cyfforddus efo ffaith. Ond fysa chi'n meddwl ella mewn ardal fel hyn, lle dydy'r Gymraeg ddim o hyd yn cael I siarad drwy gydol o flwyddyn, lle ella fysa newid polisi iaith yn agor y drws yn ehangach? Dwi'n meddwl bod yna ymdrech fawr I wneud hynny nad oes. Tydio ddim ar, mae yna pethau pwysicach ar hyn o bryd I ystyried hytrach na hynny. Na, dwi'n meddwl pawb yn digon hapus ar y holl beth. Wel, wrth gwrs, ni'n gwybod bod ni'n byw mewn trwy argyfwng costau byw yn y wlad. Mae pob math o broblemau sy'n effeithio, mae dyn ni glodi aruthrol, ond fel rhywun sy'n gweithio I Sialta Cymru, I ni'n fwy ymwybodol o'r argyfwng tai. Mae bobl yn byw drwy ddau argyfwng, o'n i'n sôn y costau byw, ac wrth gwrs yr argyfwng tai. A maen nhw'n gofyn gwneud dewisiadau anodd weithiau, ydyn nhw'n mynd I dalu'r rhent neu morges, neu ydyn nhw'n mynd I rhoi bwyd ar y bwrdd i'w plant. Ond chi'n gweld, does dim digon o dau gyda ni. Ac un o'r pethau ni'n sôn fan hyn yma yn yr Eisteddfod heddi yw bod ni 11,500 o bobl yn byw mewn llety dros dro, a mae dros 2,000 o'r heini yn blant. A ni'n gwybod bod nhw'n llefydd gwbl anhaddas at anghenion teuluoedd ac yn y blaen. Felly I ni'n ymgyrchu, ni wedi sgwennu llythyr agored at Prif Weinidog newydd yn gofyn iddi fynd i'r afel ar argyfwng yma ac I adeiladu tai ar frys fel bod gan bawb yng Nghymru yr hawl I gartre diogel a fforddiadwy. Mae o'n bwnc anodd yn dydi. Oes atab syml I hyn ta? Wel, dwi'n meddwl, mae lot o atebion ar gael, ond yn sylfaenol mae angen adeiladu mwy o dau cymdeithasol. Nawr, mi nath y Senedd yn ystod tymor hwn ddweud I bod nhw'n mynd I adeiladu 20,000 o dau cymdeithasol ychwanegol yn ystod tymor y Senedd hwn. Mae 19 mis dyn ni fynd. A dyn nhw ddim wedi codi 6,000 eto. Felly, I ni'n hollol bryn o'r targed, a tan bod ni'n cael mwy o dau, dyw'r sefyllfa yma o ran digartreddedd yn mynd I wella. Da ni'n holi bobl ar y maes heddiw de am I hoff celebs Cymru. Mae hwn yn rei chdi dan dipyn o bwysau allan di. Tri hoff celeb. Gan bod fi'n mynd efo fo I Patagonia am fi, so well I fi ddeud Bryn Fawn dydi. So, na, mae Bryn Fawn, mae'n siŵr yn un yn nhw. Un o fo hoff fandia Cymraeg ydy Candelas. Felly, wedi cydweithio dipyn efo Osian Candelas. Mae o hefyd a ffaith bod o'n canu rock and roll a felly, a cerdant efo'r yryrod. Mae hynna'n ffantastig, dwi'n meddwl. Ac un arall, wel, a ffrind anwyl I mi, newydd fod wedi ffarti penblwydd 40, Elin Fflir, so ni'n dweud, ni'n mynd yn ôl dipyn a wedi cael canu efo I lawer gwaith. Ia, Sa chdi mewn lle drwg, sa chdi ddim yn dweud Elin, bosib, bysod? O, ben dans, so ni'n mynd cael gwahoddiad i'r 50 na swn. Wyt ti'n aelod o'r orsedd dy hun? Pwy sa chdi'n licio gweld yn aelod o'r orsedd sydd ddim yn aelod yn barod? Wanwyl, na ti gwestiwn wan de. Wel, mae Ryan Reynolds yn dysgu Cymraeg meddwl nhw'n ydi, a mae'r Steddfod o Wrecsam rwy'n nesaf, felly, pwy o wir de, mae o'n neud gymaint o waith dros Wrecsam ar y clwb a Rob McElhenney, dwi'n gwybod, ond mae Reynolds yn mynd ati wan chwarae teg, mae'n mynd I ddysgu Cymraeg, a pwy o wir, fel fydd o'n yr orsedd rwy'n nesaf. Un cwestiwn arall, sgynna ni cwestiwn ola. So ni'n sôn am polisi iaith efo perfformwyr ag ati, o'na dipyn o ryw stwr flwyddyn dwythod, doedd. Be di dy farn di fel perfformiwr am berfformio yn uniaeth Gymraeg yn y Steddfod? Dwi'n gefnogi, ond mae'r rhaid I gefnogi, dwi'n meddwl, wsos
ydy o un gwyl sy'n yna Gymraeg. A mae'n bwysig cael ei chanu, bob peth yn cael ei ganu yn Gymraeg, mae'n wir yn Gymraeg. Mae gennych chi Steddfod Llangollen, mae yna gymaint o lefydd eraill lle chi'n gallu canu yn y ieithoedd gwreiddiol. Felly, am un wythnos, pan jyst wneud bob peth yn Gymraeg. O, 3 seleb Cymraeg. Fi'n credu byddai well i fi ddewis 3 person o Ferthyr. Fi'n credu ai am Edith Crawford, Jamie Bevan a Liz McLean. Ffantastig. A ydyn nhw'n aelodau o'r orsedd? Ac os ddim, pwy ydych chi'n meddwl ddyla fod yn aelodau o'r orsedd? Dyn nhw'n deilwng? Yn sicr maen nhw'n deilwng, ie. Ys neb mwy teilwng fi'n credu na'r 3 yna. Ac yn bendant dylsen nhw fod yn yr orsedd fi'n credu. Maen nhw'n gwneud mwy na digon dros yr iaith ac yn eu cymuned nhw hefyd. Da ni yma hapell Mudiad Efengylaeth Cymru. Sut ydych chi heddiw yma? Iawn, diolch yn fawr ti. Da iawn. Da ni'n gofyn i bobl ar y maes, beth sydd yn bwysig iddyn nhw yng Nghymru heddiw? Beth sy'n bwysig i chi? Mae sawl peth yn bwysig, ond falle peth bwysica yn bersonol yw gweld pobl yn troi nôl at Dduw a cael y gobeith a'r llywennydd yna. Rhyw ddarlun o berthynas y Duw yn rhywbeth oer, pell, hen ffasiwn. Ond mae'n rhywbeth real iawn a byddwn ni wrth y modd yn gweld pobl yn ystyried. Lle ddim fforso'r peth wrth gwrs, ond byddwn ni wrth y modd yn gweld pobl yn troi ystyried ac yn troi at Grist. Mae'n amser anodd yn y byd, yn dydy? Ydy o'n amser da i bobl droi at Grist? Byddwn ni'n gweud bod bob amser gair ei hun yn gweud, y Beibl yn dweud heddiw yw dydd iechydwriaeth a felly ym mhob sefyllfa byddwn ni'n gweud bod e'n holl bwysig. Pa fath o bethau eraill yng Nghymru sy'n poeni chi ar hyn o bryd, sa'ch chi'n dweud? Sawl peth, mae addysg, athro addysg gorfforol o'n i, a felly mae concern ar sefyllfa addysg, sefyllfa NHS, teimlo byddwn ni wrth y modd sy'n ni'n cael fwy o arian, a'r iaith Gymraeg hefyd, sy'n ni wrth y modd Cymru ar iaith, a byddwn ni wrth y modd yn gweld hynny'n ffynnu mwy a mwy. Be di'r atab i ddelio fo hynny, sa'ch chi'n dweud? Os atab syml? Mae'n siŵr bod dim, ond hynny, mae bob un gallu gwneud ymdrech a mae'n siŵr bod diolch bod yna bobl sy'n ymgyrchu yn y pethau yma mwyn datblygu ac mwyn gwella, ond fi'n siŵr bod yr ateb ddim yn syml. Wel, dwi yma wan efo Emlyn yn Gwe Cambrian. Chi di bobl y cyfrifiaduron, os fysa gennych chi fotwm wan a bod chi'n gallu newid un peth am Gymru, be fysa fo? O, waw, cwestiwn gwych. Yn sicr, dwi'n meddwl bod rhywbeth o ran yr economi Gymreig ac economi busnes yn Gymru. Dwi'n meddwl bod wir angen gwneud rhywbeth am hynny. Felly, cyfraddau busnes, dwi'n meddwl bod y model yn lot rhy hen ebyn nhw, a dwi'n meddwl bod angen i ddisodli fo gael dofynu fo rhywbeth gwbl newydd, i gwir. Felly, yn sicr o ran busnesau ar-lein, cydnabod bod yna lot o bobl yn gweithio ar rhyngrwyd wan ogystal ag ar y stryd fawr, a mae angen rhywbeth i wella cyfleoedd bobl sydd eisiau bywiogi strydoedd mawr dros y wlad, nedig yma yn Aberystwyth. Yr ail gwestiwn hollol wahanol. O ie. Os fysa chdi'n cael dewis rhywun i fod yn aelod o'r orsedd, ella rhywun sy'n mynd i wneud y newidiadau yma, pwy o wir, ond pwy sa chdi ddewis? Wel, cwestiwn da arall, dwi'n mwyn gwybod i gwir. Dwi'n meddwl bod yna lot o bobl yn Gymru barn yr orsedd i di anodd dewis rhywun sydd ddim yna. Felly am rhywun sydd... Alla ddewis rhywun sydd ddim yn go iawn, unffuglen? Pam ddim? Wel, sy'n ni rhoi Super Ted yn yr orsedd, sicr, ia. Dwi'n meddwl bod edrych dda iawn yn y wys gwen, ac chi jyst hedfan fewn i'r coroni neu'r gadeirio. Be ti'n neud yma yn y Steddfod dros yma ta? Yma gyda'r teulu, yn ymlagio, ddim yn dod yn bell, yn dod o hanner ffordd dan y ffordd, y Merthyr. Yma'n cefnogi rhag, rhieni dros addysg Gymraeg heddiw, felly cwbl o ddiwrnodau yma nawr Sandy Gwener. Da iawn. Wel, da ni'n gofyn i bobl ar y maes heddiw, be fysa nhw'n licio gweld yn gwella yng Nghymru, ac yng nghyd-destun, be ti'n neud yma lle sgen ti safbwynt ar y peth? Wel, o ran i safbwynt ni fan hyn, fel ni'n dweud, ni'n byw i fyny y Merthyr, a dyn ni yma heddiw yn lansio deiseb ar gyfer rhieni a plant Merthyr o ran cefnogi cael ysgol uwchradd Merthyr. Achos ar hyn o bryd mae plant ni gyd yn mynd allan o'r sir ar draws y ffin yma i Rhondda Cynan Taf. Felly mae'n eitha taith a eisiau hybu addysg Gymraeg yn ein hardal ni. Felly mae hynny'n rhywbeth bendant bas ni eisiau
eisiau gweld yn gwella. A mwy o gefnogaeth o ran y gwleidyddion i gefnogi a sicrhau fod hynny'n digwydd yn Merthyr. Ac ar draws Cymru hefyd, tegwch, i roi cyfle i bawb, os ydyn nhw'n siarad Cymraeg neu beidio, i gael cyfle i gael addysg Gymraeg ar stepan i drws. Dwi yma efo Heledd Fychan, aelod Plaid Cymru yn yr ardal yma. Sut steddfod mae'n neud i chdi i ddechrau? O, gwych. Mae pawb yn mynd o gwmpas y gwenu, hyn o dos dim bwrw glaw neu'r hael allan, a mae busnesau dre wedi bod wrth i'n brysur i baratoi a chroesawu pawb ag wrth i bodde. Da ni wedi bod o gwmpas y maes heddiw yn holi bobl am bynciau sy'n bwysig iddyn nhw yng Nghymru ar hyn o bryd. Be sa'ch chdi'n dweud ydy'r bynciau sy'n bwysig i chdi ta? Wel, dwi'n meddwl cael cyllid teg i Gymru. Da ni wedi bod yn clywed am flynyddoedd rwan. Llywodraeth Lafur yn Senedd Cymru yn dweud, unwaith mae yna Llywodraeth Lafur yn San Steffan, mi fydd pob dim yn gret. Wel, da ni eisiau'r arian yna, oherwydd mae'n gwasanaethau cyhoeddus ni, dirfawr angen buddsoddiad, mae tlodi yn broblem enfawr ledled Cymru, a da ni hefyd eisiau gweld Llywodraeth Cymru yn dechrau gweithredu'r bethau fydd yn gwneud gwahaniaeth i bobl Cymru yn hytrach na jyst ffrio ymysg i gilydd. Mae Rhondda Cynon Taf wedi bod yn colli targedau o ran y nifer sydd ei angen mewn addysg Gymraeg ar gyfer 1 miliwn o siaradwyr Cymraeg. Da ni'n gweld nhw'n buddsoddi i gynyddu capacity Saesneg yn y sir a'r adeg lle da ni angen gweld twf mewn addysg Gymraeg. Dydy trochi ddim yn digwydd yn y ffordd y dylai fod yn y sir. Mae dal yn anodd iawn i nifer o bobl yn y sir gael mynediad as addysg Gymraeg ac enwedig os oes ganddoch chi anghenion dysgu ychwanegol. Felly mae Rhondda Cynon Taf, mae'n un peth cynnal Eisteddfod, ond mae hefyd angen buddsoddi yn yfodol yr iaith. So sa'ch chdi licio gweld buddsoddiadau hir dymor mewn ffordd? Byddwn agwaddol i'r Steddfod yma. Mae yna gymaint o bobl wedi dod yma sydd ddim yn siarad gair o Gymraeg a wir wedi mwynhau. Os ydyn ni rwan yn sicrhau gwaddol, sicrhau bod pobl yn gweld bod addysg Gymraeg i'w plant nhw, bod ni hefyd yn cynnig cyfleoedd i bobl fwynhau yn y Gymraeg. Oherwydd da ni wedi cael llu o weithgareddau Cymraeg yn yr ardal yn yr cyfnod yn codi arian ar gyfer yr Eisteddfod. Os ydyn ni sicrhau bod menter iaith Rhondda Cynon Taf, enghraifft, gyda'r cyllid digonol i allu bod yn cefnogi gweithgaredd i bobl gael mwynhau yn y Gymraeg hefyd. Dim jyst dysgu yn y Gymraeg neu gweithio yn y Gymraeg, ond mwynhau fel mae pawb yn neud wrthos yma. Pwnc gafodd ei godi flwyddyn dwythodd, y rheol iaith efo'r perfformwyr ag ati. So, be di dy safbwynt di am hynny o ran ddyla bod y bandiau di Gymraeg yn cael perfformio yn yr Eisteddfod, ta be? Dwi'n meddwl bod o'n bwysig bod gynnon ni'r rheol Gymraeg o ran sicrhau bod yna un wthos lle mae rhywun yn cael ei ymdrochi yn y Gymraeg. Oherwydd faint o wyliau Saesneg sydd ganddo ni, llwyth ohonyn nhw, os da chi'n edrych ar ddigwyddiadau sydd fel arfer ym Pontypridd, Saesneg ydyn nhw, does o prin ddim Cymraeg o gwbl. Felly dwi'n meddwl mae'n neis cael wythos fel hon, lle mae popeth yn Gymraeg. Wrth gwrs, da chi'n gallu mynd allan o faes Eisteddfod a cael digwyddiadau dwyieithog ag ati, ond i bobl gael yr cyfle yna, dwi'n meddwl bod yna rhywbeth pwysig o ran yr rheol Gymraeg. Ond beth ganddo ni fan hyn, dwi'n meddwl, ydy Eisteddfod lot fwy cynhwysol eleni, ffaith dwi'n clywed llawer mwy o Saesneg na dwi rioed i glywed o blaen. A mae pobl yn mwynhau, bod nhw falle ddim yn deall bod ganddo ni'r mosg ar y maes, mae hwnna'n ddatblygiad pwysig. Felly sut da ni'n neud Eisteddfod fwy cynhwysol, fel bod pawb yn gallu mwynhau yn y Gymraeg, ond bod nhw'n teimlo perchnogaeth, bod nhw'n teimlo croeso. A dwi'n meddwl bod yna hynny i'w gael yma ym Mhontypridd, ond sut da ni'n neud hynna ym mhob Steddfod. Da ni'n gofyn i bobl hefyd ar y maes heddiw, beth sy'n bwysig iddyn nhw yng Nghymru ar hyn o bryd? Wel, ti'n modd, falle gallen ni nawr i dechrau cerdded mewn i faes gwleidyddol, ond y pwynt yw, beth sy'n bwysig fan hyn, er enghraifft, yw, fi'n syni, fi wedi bod yn cymod am flynyddau maeth am 10 ond hefyd mae lot fawr o Gymru di Cymraeg yn tymlo fwy a fwy yn Gymraeg, a mae rhywbeth fel hyn yn dod i'r ardal nhw, yn bwysig iddyn nhw i godi profil nhw, ti'n modd, a i broedd i nhw bod nhw'n rhan hawliannol o Gymru. Ti'n modd bod nhw rhywbeth gwahanol, ni o'r cymoedd wrth gwrs, ti'n modd. Fi o'n i'n siarad efo crew, oedden nhw'n meddwl ddyla bod yna fwy o ysgolion cyfrwng Cymraeg yma yn y cymoedd, sa'ch chi'n cytuno fo hynny? Wel, ni'n ffodus yn Gwm Cynon, i wedi gwir, achos mae dyn ni ysgol uwchradd na, mae wedi bod yn amlynyddau. A mae dyn ni 1, 2, 3 ysgol gynradd Gymraeg na nawr. So mae'r Gymraeg yn gryf na. Mae dyn ni bapur lleol, sy'n o mas bob 3 mis falle, clochtar,
a popeth yn Gymraeg, a i wedi gwir, mae'r ochr Saesneg wedi mynd lawr. Oedd bob cwm a rhyw bapur arbennig, fel yr Aberdare Leader neu'r Merthyr Express neu rhywbeth. Ond mae nawr maen nhw wedi muno at ei gilydd a ti'n darllen rhywbeth, wel, dyw e ddim yn berthnasol i'r gwm di, ond mae crochtar yn, so ni'n cael fwy o wybodaeth mas o'n nhw i wedi gwir. Un pwnc, chydig o bwnc llosg flwyddyn dwythoedd, yr rheol iaith efo perfformwyr, y bandia ac ati, rai o'n nhw eisiau canu yn y Saesneg. Da chi'n meddwl ddyla bod hynny'n cael digwydd, bod o'n ffordd o agor y drws i bawb fod yn gynwysiedig? Ta, da chi'n hapus efo'r rheol fel mae o? Wel, fi'n hapus gyda'r reol fel mae, ond mae'n gair Cymraeg am flexible, achos fi'n cofio mynd o'r blynyddoedd yna, wedi lim le oedd yr Eisteddfod, oedd y gystadleuaeth yn cyfri can ei fod yna gyda plant ysgolion cynradd, a oedd un ysgol yn canu... O Lydaw maen nhw neu o lefel Aberpennar. Ond beth o'n i'n mynd i weid oedd, o'n nhw'n canu can a pob penod mewn iaith gwahanol. Oedd un yn Ffrangeg, oedd nall yn Sbaeneg, a yn y canol oedd un Saesneg. A maen nhw'n symud mlaen i rhywbeth o wlad arall. A gysyn nhw'r wobr gyntaf. Ond oedd rhywun wedi achwyn, achos oedd un Saesneg mewn na, a gysyn nhw'r drwy mas, bod nhw'n na, ni tylu mas, mae pasport neu rhywbeth neu. Cancelled. So, o'n i creu bod hwnna'n mach yn anheg, achos o'n nhw wedi bod yn rhwngwladol yn y gan, mae'n beth i wych wahanol benod. Os ormod o ganslo'n digwydd yn gyffredinol yng Nghymru, ta? Rhaid siarad, fi o'r oedran nawr, bydden ni'n cael yn ganslo bron bob man. Mae rhaid fi'n bod yn ofalus beth i'n dweud a beth i'n neud, le fi'n mynd. Wel, mae hwnna'n ddadl arall yn diwedd, ond fi'n gryndo a fi'n darllen a fi'n gweud, diw. Dwi'n mynd i roed eich pen chi ar y bloc go iawn wan. Right. Os oes chi'n cael dewis rhywun i fod yn aelod o'r orsedd sydd ddim yn aelod yn barod, pwy sy'n cael bod? Dwi'n mynd gwybod, fi'n abod mae'r eryd aelod o'r orsedd, ti'n fawr. O'n i'n meddwl archdderwydd o ti'n meddwl. Neu'r archdderwydd, os da chi eisiau mynd hyd yn oed... Wel na, dwi'n mynd siwr i wedi gwir. Ond ti'n bod, fi'n credu bod yna bobl mas. Fi'n cwrdd â nhw'n aml iawn, ti'n bod. Bobl sy'n gwneud gwaith neilltuol mewn yn y cymunedau mewn nhw'n byw. Mae bob un o'n nhw, am y llwaith, maen nhw'n cael rhyw fath o, ti'n bod, derged gyda y Sison, mas o'r palas, neu fath yna. Fi wedi cael cwpl yn yna, ti'n bod, oedd e siŵr o fod yn flwyddyn wyth a gwan. A gysoi un yn ddiweddar, a mi'n credu gysoi un achos oedd hi'n sbar da nhw. Ti'n bod, o'n nhw dod efo mas. Ond y pwynt yw, mae yna lot o Gymru, ti'n bod, Cymreig, neilltuol o dda. O'n un yr un dosbarth, wel, a Dafydd Iwan, mae Dafydd Iwan, bo'n fod aelod yn dweud, mae bo'n fod aelod. Am flynyddau maith, oedd Carel Parry Jones ddim, ond mae nawr wedi bod am flynyddau. A ti'n bod, fi'n edmygu i gwaith hi dros y flynyddau. So felly, mae yna bo'n bod mas na. Am berig i'r chwarae'n troi'n chwerwn fanna felly nag oes? Wel, na fe, i chanu, na fe, war y teg i ti. Na, ti'n bod, bydden ni gorfod meddwl am na, achos fi'n credu bod degawdau o bobl sy'n heiddi fe i ddod yn mewn, ti'n bod. A fi wedi dod i cwpl o enwau ymlaen yn yna, dod i enw ymlaen cwpl o flynyddoedd yn ôl, fachan yr enw Dennis Cythyn, o Shem Sisters. Fe oedd llywydd Undeb Rygbi Cymru. A dde fachan ei lliol, o popeth yn digwydd yn y byd, wedi dechrau'n rhan Shem Sisters iddo fe. A oedd y gwyddelod yn gwybod pan maen nhw'n dod i wario Gymru, oedd e'n codi mewn cwyno i siarad, ond nhw'n gwybod yn union beth oedd e'n mynd i weid. So popeth sy'n bwysig yn y byd, oedd e'n dechrau cael y syniad gyda yn Shem Sisters. A fe farwodd yn ddiweddar iawn, mynd yn Pontypridd, achos oedd e mewn tŷ gofal, a beth lawr yn ei wele ar y noson fi oedd e farw. A cnepyn y lo oedd e fe. Cnepyn y lo o Shem Sisters. O'r wethien, oedd o Shem Sisters i Wainc y Gyrwen, a dod ys fe yn ei lawe. A ti'n bod, a fe darfod, oedd e wedi darfod 2 awr ar ôl hynny, a'r cnepyn o lo, o'i reiddiau, ti'n bod, dyfe, pan oedd e'n trefili, telebynag oedd e'n mynd. Wel, diolch o galon i chi am sgwrsio fyny. Mae'n blesar eich cyfarfod. Da chi'n gawr o ddarlledwr. Wel, ti'n modd, fi'n mynd y llai. Credu mewn nawr i gael, ti'n modd, fi'n syni. Pan mae bobl sy'n gwerthu trwseri yn gweld fi, ti'n modd, bod fi 2 fodfedd yn hyrach inside leg, brynyddau yn ôl, na beth o 2 awr. Diolch o galon i chi. Pleser. Diolch o galon. Wel, dwi yma efo Synnu. Sut wyt ti? Da iawn, da. Diolch o fa. Croeso i'r Eisteddfod. Diolch o fa. Ti'n mwynhau? Mwynhau. Ie? Wrth gwrs, ie. Faint o hir wyt ti wedi bod yma yng Nghymru? Mewn gwioned, dwi ddim yn byw yn
Cymru. Na. Cymru, na. Felly, sut wyt ti'n siarad Cymraeg? Wel, mewn gwionedd, mae gedi diddordeb mal yn mewn y ieithoedd. Ia, dwi'n siarad degdiaeth, felly, ia. Pam lai? Da ni yma ar ran y Cymro heddiw, da ni'n mynd o gwmpas y maes a da ni'n gofyn i bobl am un peth fysa nhw'n licio gweld yn gwella yma yng Nghymru. Mae'n siŵr bod o'n anodd gofyn y ffasiwn gwestiwn, ond os gennych chi atab? Wel na, y reality mi ydy, dwi eisiau gweld y Senedd yn cael ei gryfhau yn dydw. Dyna y peth, fedrwch chi sôn am gwasanaeth iechyd, system addysg, system drefnidiaeth, yr economi, yr holl bethau yna, ond y reality ydy, yn ei bai be gynnon ni fwy o rymoedd yn dod i'r Senedd yng Nghaerdydd. Byddwn ni dal i fynd ar ofyn Llundain, a dwi'n teimlo mae'r peth pwysica ydy bod ni'n cryfhau yn democratiaeth yma yng Nghymru, ynde. Sut mae'n gwneud hynny? Wel, rhyw fath a wnaethon ni os gael ddeud yn 2007, sef mynnu bod na adeg honno, bod na referendwm ar bwere deddfu. Ac wrth gwrs, da ni wedi troi'r cynulliad yn Senedd, wel rwan da ni eisiau droi o fod yn Senedd bwerus. Ac ymgyrchyd i'r unig ffordd i wneud o mewn gwirionedd yn dweud adeiladu'r achos. Da chi'n mynd i wneud o dros nos, ond da chi eisiau adeiladu'r achos. A dyna be mae bob cenhedlaeth yn gorfod i wneud. Sôn am bobl pwerus, cwestiwn chydig bach yn wahanol wan. Os oes chi'n cael dewis un person i fod yn aelod o'r orsedd, pwy yn eich tyb chi sy'n heiddi llell a sydd ddim yna'n barod? Mrawd. Eich brawd? Mrawd, Mr Richard Tarwell. Dwi yn teimlo bod mae o'n gerddor o fryd ydy, a chwarae teg, ac rhyfedd iawn mae wedi cael ei dderbyn i orsedd Patagonia, lle mae wedi treulio amser, a dwi'n teimlo bod yr hen Richard Arwel yn heiddi le yma yn yr orsedd yng Nghymru. Ar yr hen gitar glasurol? Wel, mi fysa fo'n help i'r orsedd, bysa. Byddwch chi i gael rhywun ella i wneud cerddoriaeth chydig bach yn wahanol i'r hyn sydd yn ei arfer. Na fo, wel diolch o galon i chi am sgwrsio fo ni. Na ni, diolch yn fawr iawn i chi. Da chi wedi dod yn bell yma felly? O Efrog Newydd. Argol, sut oedd y daith? Hir. Hir iawn. Mae o hyd yn hir, ond mae'n werth o. Yndi. Da chi wedi cael steddfod da? Do. Wedi bod reit brysur, ddoe, especially, oedd o really brysur mewn y pefyll. Da ni wedi bod yn holi bobl o gwmpas y maes am y pethau sa'n nhw'n licio gweld yn gwella yng Nghymru, ac ella bod chi ddim yn byw yng Nghymru. Sa chi licio gweld y cysylltiad rhwng Cymru ac America yn tyfu ta? Wrth gwrs, dwi eisiau mwy o pobl yn America gwybod amdan Cymru, o'r iaith a be sy'n mynd ymlaen, mae'n wlad perffaith fan fath o Cymru. Be da chi feddwl o'r gwaith mae Rob a Ryan di wneud i Gymru ta? Maen nhw'n helpu lot. Mae pobl yn America sydd byth di clywed am Cymru. Wan, maen nhw'n gwybod beth sy'n mynd ymlaen am Wrexham a pob peth. O'n i'n mynd i ofyn i chi ddewis pwy fysa chi yn licio gweld yn aelod o'r orsedd, ond dwi'n dallt bod chi'n mynd i fod yn aelod o'r orsedd. Dwi yn, bore dydd Wener, so... Waw, sut ydych chi'n teimlo am hynny? Just really emotional amdan y peth. Really. Os fysa chi'n cael dewis unrhyw berson arall i fod, rhaid eich pen ar y bloc, pwy fysa chi'n dewis? Rhywun arall sy'n weithio allan o Gymru, ond wneud gwaith fath ni'n wneud i rhoi Cymru ar y map yn rest y byd. Diolch yn fawr. A Bob Hwyl, di fod yr wsos? Ie, diolch yn fawr. Be ti'n meddwl am rheol iaith y Steddfod ta? So, oedden nhw'n dweud oedd rei bobl eisiau canu yn Saesneg, rei bobl eisiau canu yn Gymraeg. Be ti'n feddwl o hynny? Ddyla ni gael perfformio'r Saesneg yma hefyd, neu cadw i'r Gymraeg? Dwi'n meddwl dim ond Cymraeg. Achos reswm cynta, Cymraeg ydy iaith genedlaethol yn Cymru. Dim Saesneg, dwi'n meddwl. Yn ail, nifer o siaradwyr Cymraeg yn Cymru i selhau. Wedi i selhau. Felly, hyrwyddor Gymraeg yn Cymru a draws y Cymru gyfan, rhaid i bawb sy'n ganu yn Cymraeg yn Saesneg.
Wel, pwyntiau diddorol iawn yn fanna, Soni. Diolch o galon i chdi am sgwrsio fyny. A mwynhau, Eisteddfod? Wedi mwynhau. Diolch o fawr, Wel, dyna ni o'r Eisteddfod yma yn Rhondda Cynon Taf eleni. Da ni wedi cael diwrnod bendigedig yn mynd o gwmpas y maes yn sgwrsio efo bob math o bobl gwahanol, sawl safbwynt gwahanol wedi cael ei trafod hefyd. Mi fydda ni nôl efo podlediad newyddion y Cymro yn fuan. Diolch am wylio.